Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar dagi ar taddart-nneɣ, taddart Uqawej. Pour la deuxième fois i nexdem l'exposition dagi ɣur-neɣ. Newwi-d, neɛreḍ-d xilla les invités, merḥba yes-sen. Aql-aɣ newwi-d xilla les invités, kul wa d acu d-yewwi, kul wa d acu d lmiti yesɛa. Nekkini aql-i d taxeggaḍt n taddart Uqawej, isem-iw Ṣafiya. Sɛiɣ l'atelier, en même temps sɛiɣ taḥanut dagi qqaren-as Agni, anda ttexposiɣ ayen xeddmeɣ. Tagi d taksiwt ixaḍa, d taksiwin n teslatin. Ata amek i tettwalim, xedmeɣ-as tisfifin, xilla les modèles, la lḥaǧa n taḍuṭ, la lḥaǧa yettgriyin irkelli, avec la dentelle, look n la dentelle. Am akken i tettwalim, ata rniɣ-as, xedmeɣ-as agus, llan wid i s-iqqaren asaru. Bien sûr, taksiwt n Leqbayel s usaru i tecbeḥ. Tameṭṭut ma ters taksiwt, ilaq ad tt-tagez s usaru. Akken i tettwalim, tiksiwin n Leqbayel mačči yiwen umudel i yellan. Xilla les modèles, kul yiwen d acu i ixeddem, kul tamurt, la région acu tettxiḍi. Ata nekkni d acu nessaweḍ nexdem. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, akka d-terzam ar dagi ɣur-neɣ s Aqawej, i tfaska tis snat n useḥbiber ɣef llebsa n Leqbayel d wayen iteddun d lmitiwat tiqburin i xeddmen urkel imawlan-nneɣ n zzman, i neṭṭef ar tura, ad tent-nessemɣar, ad tent-nezizdig, u ad tent-neẓiẓ ar zdat. Ass-agi dagi deg Uqawej, yeḍra-d le festival-agi-ni i wakken ad nesnerni taqendurt n Leqbayel di lprogram-agi. Aṭas imawlan tqendurt n Leqbayel, aṭas imawlan n leqdic-agi d-yeddan, anida i n-d-ddan xemsa les communes, anida nmerka Ayt Yeḥya Musa à l'honneur, Ayt Ɛisa Mimun aussi à l'honneur, Agni Geɣran à l'honneur, Tiqubɛin Wagennun à l'honneur et Timizar n Sidi Mansour aussi à l'honneur. Donc les cinq communes participantes ass-agi-ni, usant-d, ils nous ont fait honneur, usan-d ar dagi s Aqawej, i wakken ad d-nessemlil timusniwin n yal lǧiha n rebɛa tɣemmar n Tizi Uzzu, i wakken ad d-tesban d acu nessen ad nexdem, d anda nessaweḍ tixeddimin ufus, tixeddimin tiqburin, i wakken ad nesnerni llebsa n Leqbayel.